Doboka pen Dimapur adak krong pliatuar kasilampon bomalong. Apar di krong dilay lang tibugulong long lialam kikiklang. Non malom Doboka pen Dimapuran kasilambom krong pliatuar apar di krong dilay lang tibugulong bidyasing rong paralong li dak lakha kritrok pata lakha inquiry sialong lialong Nagaland Minister Barin YD Batampu Abangpu Aron Ripen Kachirai Dunbor Ipualam ki ahok kali pusi ningjepo. Nili tumpen ki lasolong li jorlong li. Lasolong mondo lapen SK tum kachijok bundo lapen nonjom kilang damahud inu David rong pipu abang pusi kijado. Lasi laki ahok kali nili tumalong patta tadu pusi pachini po. Area main location bang laki si apar dikrong along long ledo national highway rai lapen kotha ka thomne along le bang ke non la four lane ke bang along la solong same asapso puri dundo lasi kadok abe along le area lapen along le aphaya bang ke chirikrep hosose labang sodak lapen non kadok abe rat ma phantami si ke than kapachini dak ang tunga bang gelalo dak number 16 lapen pata number 51 along labang so along le dak along kadok abe chirikrep ho sose labang so along le Nagaland asor Dimapur ex chief minister pusipu white button pu bon amena bangke nile phana bangso white button pu amena thana bangalalo dakale tum kedamtang independent pensita kithordun lapen NPP pensita inut kithordun candidate David Rongpi putapu lapen amena kaprek dalang bon Devan Rongpi putapu bon la alangli Facebook along kacetok bangke si alangli tum labangso along le chirikrep hondi sosia along le non prabjin pen labangso white button pu naga amunit inut ex chief minister Nagaland asor alang lipan kupi koson pen lone labangso along le legally alang letum isi a process ke claim non move bomb lo pusipu alang letum ladak mondol lamati SK lang tuk kiling lapen lang tuk timung putapu alang li reading pen sila bangso patanon alang litum proses igbom lapen ladaka move igbom pusipu lasin litum labangso birtar julong ajoni sipini ladak air office along an wangsi labangso along le alang litum aron ripen non kachirai jiaphan alang litum men along kach transfer jiaphan kabor ialong nilitum ke kam khedun jiaphan si non ladak air office long an anang palipon iglo lasikado kave Karbi Anglong rat hampang song tum lapenan pertami Karbi Anglong Autonomous Council Authority Dr. Tuliram Rong Hang Pen Cheng Lok nan tum labang solam initiative in Pontha je labang solong le lake kolom sing rong par mate bidya sing rong par alang litum along le Authority Dr. Tuliram Rong Hang Pen Cheng Lok nan tum labang solam initiative in Pontha je labang solong le lake kolom sing rong par mate bidya sing rong par alang litum along le iklo alang litum along le non kichipon labangke alang litum hok pen lapen kether ke happen sinon labang so along le alang litum ambian che transfer pon dia phansi alang litum claim bom lo le sepini alang litum Dimapur penan nangbar etlo lapen ladak difu danang le thwet lo lapen akunon alang litum nilitum dokok pujoni alang litum difu non ladak ARO office mate sai ham long an kenang pale hai hesi alang litum bang non Dimapur alang litum puthot chedam thuik jui lo lasi rat ma phan kapachini bang ke lapu han lo non lapu som dopik long le kaprek alam ki lasi labang so long le bang kadok ave ladak official staff tum SK lapen mondo atuma phan tame pachini lo lapen ARO sar phan lapen settlement officer phan tame pachini lo Bidya sing rong par mate kolom sing rong par pu alabang so men pen komane bang yung si long le ke transfer yo phan kaprek amen long aku ke ponji kaprek amen long ka chathabi phan kabor ido polotang te nanglitum arona teng pen khangdun vektu lapen special inquiry and peme pen le labang so long le alam puthak nanglitum insai pon tu pusi nilitum pini labang so pherangkia thengno mate media thengno nanglitum phan nilitum hin pen pachini dun lo nili ghala dak sim hang thek ve ka bang lo lapen labang so long le la ke nili ong along le lo la ke nili pai chikli along le lo